Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Dipurong monjir pen gita srom kaceleng atawar akele ka henok kilit parpik ajok towar kaceleng arat ningkang samsi cepaklang pon. Vosik ni bhai kret troksi arni pen ni thom aprang pen arve kejang ajok rong monjir la pen gita srom adak kaceleng atawar langbong lang pletlo. Jasemet school college kidun au somar hithi office kedam kewang arat sungnanglu pinpor dami KARBI ANGLONG ahempi diphuma te lumbajong constituency ang pong pen kaching thornai adem ke diphu henlo pusi ki ongdong arleng ke theatum kaningje ade ang chunlo bonta diphua hithi ben ka helo kilometer isira achidim ansido la swa towar ka semar ki boi arji dingkloilo lasi towar abang pheno etlo bak etlo towar ka heno ke bak adem langbong alang kleng setsi towar pen langbi ka chepret thamna ta ari pin anlo Kedam tang Congress KARBI ANGLONG Autonomous Council Kachari ahut PWD in charge longkiti mungkedo ahut repairing chotpen pini arnian tala swatowar aphan kasalok mate kelang abang ave pusi hithi kedam kewang arata tumpen ningje pon kan ning ave sa longkiti mung di la em in charge PWD in charge la kedo pasalam chat hello la pen genon puta jok akan bi khata rawang wek pin lo la penal itu kayak no jaga putak mana pasalam sifan siram han pudampo Aku yang senang klaim tak cuy jeng tapi belon lagi. Alang metang tawar cimben banai cok cemati. Dak di puang kang ke Islam nang ke. Pik lo pisu. Sadak nil tum ke theklong bang ke dipu bena kahe lo kilometer isi sido. Ang thek long hai lo kan se. Ladak bang ke lang bilone tawar lo ne tang thek. Itum chedap hedit treasury office da la pun nama he da la ho pu chedam. Nilipyut pendipu press club along pherang kyamai kang nipon Vosik ni bhai trainer cap arni anarlo por phai hinia por malom dipu press club asai hemalong nilipyut pen pherang kyamai pedupon alang litum bang somaya long kaning jepon atengki ningkan thong keplo lakhain kora phon nilip ahawar arat aphan ke KARBI ANGLONG Autonomous Council Kachari kethe kiding atum em pipon pepin pusi ning jepon Lasi nilitum nilip youth pen choning rilo nilitum nilip ahawar pen BJP arat tangri pen kachotoy dun MSC ang hoy kachapalong dun abang phu pawitro rong piaphan KARBI ANGLONG Autonomous Council Kachari ji along executive member arpu pekpon bek nangji pusi choning ripon pedulo non kewang ji vosik ni phai inkoi arni KARBI ANGLONG Autonomous Council Kachari ji aphan CMO taking mate seme dengpo halaso amaya long pen amatsi lakhain koi rapho nilip ahawar paching thorji aphan pawitro rong piaphan EM arpu pekpon bek nangji aphan KARBI ANGLONG Autonomous Council CM tuliram rong hang aphan nilip youth pen choning ripon pedu as a nilip youth today we need pawitro rong P as an EM and we are very grateful to our Dr. Turam Longhang as CM to be granted as a EM on 20 of this month. Sangti Langso Baptist Church along ingdeng thongke praisi student prayer meet ke paman pon Lakhain Gorapon nilip constituency ke parlo Sangti Langso Baptist Church along students prayer movement pen patir piponsi students prayer meet ke paman pon students prayer movement achon bang Mr. Haising Kropen ke pachini pon labang swasai laki suri hini ratrok pensi pangcheng ponlo ningka nisi along phong nisi peman pon bomlo bonta angbong malom corona abur pen ajok ningkan hini ke peman pon long le detlo pining an si puthot labang swasai ingdeng thongke brai si an ke chok angdeng deng pon thulo labang swasai ke deng pon lake kacharleo sumara tumati non hedjong HSLC sat langki unatum aphan aning ke parung pon lapen kardom pi asai si jasemet en ponlo Anparda kacharliao somar atum koson si ar nampen gyan lapen kethe kiding atum aphan kacheng ki kachethan aman ki pithekji lapen ke charli anat ke paprang dun thekji aphan si jasemet students prayer meet peman ponlo bang swamaya thipi God's wisdom knowledge and understanding po thipi en ponsi than bang Mr. Manikson inti taru pen kacharliao somar atum aphan klardak mesen gyan than pachini pon We are in the world, and we are in the world. It was the phone of your parents, your older person, like us, and so we are making use of the cell phone as the Holy
you.